Haluu, tikilluaritsi. Uanga Inunnguaq Abelsenimik ateqarpunga. Kalaallit Airportsimi visaannassiaffitut atorfeqarpunga. Kalaallit Airportsimi mittarfiliortitsisuuvugut. Siornatigullu nalunaarutiginikuuarput novembarip naanerani mittarfissuaq maani Nuummi ammarneqassasoq. Ullumikkut takornariartilaartussaavassi, imaappoq mittarfissuarmut atatillugu illorsuarnut sisamanut sanatitsivugut. Ilagivaat una saavanni nikorfaffipput terminali nutaaq. Ullumikkullu takornarialaassaagut. Suli sanaartorfiuvoq, kisianni ilusinikkiartuaarnikuuvoq, takorlooruminarsinikuuvoq suna sumiissanersoq, atortorissaarutit assigiinngitsut eqqartulaarumaarput, taavalu takutillugu angalasut tikittut aallariartortullu sukkoortassanersut. Tikilluaritsi, qamunga iseriarta. Aqani iserfipput naammassippat aamma una isaariaa aallartut tikittullu isertarfissaat aajuku ersipput. Eqqaareernittut suli sanaartorfiuvoq, inuit ulappupput naammassiniaallutik. Kisianni tassa isaariaaniippugut massakkut maanngaanniit iseraanni maannaarlutik bagagiatik tunniuttassavaat check-inni. Nunanut allanilluunniit nalunngisatsitut skrænteqassaaq. Nammineerlutit bagagiatik tunniussinnaavatit labelersinnarlugit aamma tunniullugit. Kisianni aamma ikiortillutit barnevogneqarpat imaluunniit oversize sisoraatit aallaasat assigisaallu uani tunniunneqartassapput. Taava maanngaanniit ingerlaqqikkaanni ikunga ingerlaqqissaagut, taakaniissappullu security misissortittarfiit. Qanilliartigu. Bagagiat tunniuteriarukkit misissortissaatit. Soorlu nunanut allanut nalunngisatsitut security maani atortoqarumaarpoq scannerit assigiinngitsut, timi misissortinnerit 3D-scannereqassaaq, suut tamaat isumannaallisaanik peqqutigalugu misissortittassaaq maannaarluta. Taava check-innereeruit, akuerisaareeruit, nammineq aalajangiissavat toqqaannaq ammukassanerlutit taxfree-qarfimmut, cafémut, assigiinngitsullu takananiikkumaarput, eqqartussavakka takanani. Imaluunniit aamma aalajangersinnaavutit loungemukarusunnerlutit qulaatungaanut. Security-mut atatillugu atortorissaarutit tamarmik nutaaliaapput. Ineriartorput assigiinngitsunik agguataarnikuupput mittarfimmut sulisut misissuisartut, allaffii maani agguataarnikuupput. Isumannaallisaanik pillugu soorunalimi inuit tamarmik security-kkoortassapput. Akuerisaallutik ingerlaqqinnginnermut. Taassuma saniatigut mittarfiup iluani nunanut allaninngaanniit tikinneqarnermi piumasaqaateqarpoq, soorunalimi maleruagassaqarpoq, aamma videoluuterpassuarnik ulikkaarpoq. Inuppassuit assigiinngitsunik suliaqarput takusinnaasagut malillugit. Sulianik annertuujuvoq aamma makkua videoliuutit. Aamma pingaaruteqartut maleruagassat inatsisillugit tungaatigut angussallugit. Majortarfikkoorsinnaannginnatta takussavat. Security-minngaanniit ingerlaqqikkuit maani aalajangiissavat kanunga utaqqisarfimmut caféeqarumaarpoq, assigiinngitsunillu taxfree-qarfik assersuutigalugu. Takanungarnianngikkuit ingerlaannaq qummukarsinnaavutit, tappikani loungeqarumaarpoq utaqqisarfiit eqqissisimaarfiuneqarsinnaasut. Lounge assersuutigalugu nipaannerulaartarpoq, eqqissisimaarluni issiarfiusinnaavoq. Suliffimmi atatillugu ataatsimiinnerit immaqa tappikani ingerlanneqarsinnaapput utaqqinermut atatillugu imaluunniit eqqissisimaainnarusukkaanni. Takusinnaasatsitut illorsuaq angisuupilussuuvoq. Tulluussagaavoq angalasunut 400 inuit tikittunut, ataatsikkullu inuit 400 aallariartortunut inissaqartitsivoq. Timmisartorsuit mittalerpata, assersuutigalugu Airbuserput inuit 300 tikillugit isersinnaasussaapput. Taassuma saniatigut aamma ataatsikkoortillugu angalasut inuit assinganik aamma illorsuaq manna tulluussagaavoq. Takusinnaavarsi ilusinikkiartorpoq makkua kusassaatit. Una misitsinikuuvugut sanaartortitsinermut toqqaatitsinata qanoq iluseqassanersoq, siunnersuuterpassuit pinikuuagut, massakkullu ilusinikkiartuaarpoq. Una misitsigatta Ilusilersuinerup tungaatigut arkitektfirma SESO ajugaasuupput. Ersarissiartorpoq, ilusinikkiartorpoq qanoq isikkoqavissanersoq. Kisianni unammisitsinermi tassa assigiinngitsut toqqagassat aallaavigalugit toqqarneqarput ukua arkitektit SESO-minngaanneersut. Angisuupilussuuvoq, portusuupilussuuvoq, aallariartortut kananiissapput, immikkoortinneqaqqissaarumaarput tikittut aallariartortullu akulerutinnginnissaat. Igalaarsuarnik asserneqassaaq qeqqata nalaani. Maani aallariartornermi takussaassapput soorlu taxfree-qarfik, café, restaurant, aamma makkua meeqqat angalasut, inersimasut angalaqateqanngitsut utaqqisarfiat, tassunga atatillugu meeqqanik pinnguartarfik aamma takanani takussaajumaarpoq. Massakkut nikorfaffipput asseqqavoq, majuartarfiit piariinngillat, ikuunaarluta ammukassaagut, kanani taava oqaluttuaqqalaassaagut. Illorsuaq manna pingasunut etageqarpoq. Isaariaaniikkatta Qiterlermiippugut massakkullu ataani pivugut. Maani ataani eqqaareernittut aallariartortussat majuartarfik ammukarunik maanga taxfree-qarfimmut pissapput. Maaniissapput meeqqat inersimasut angalaqateqanngitsut, tassunga atatillugu pinnguartarfik, café, restaurant. Illorsuaq angisuupilussuuvoq, makku arkitektimik toqqaareernitta kingorna SESO-kkut sanaartortitsisussanik toqqaanikuuvugut unammisitsinermi aamma. Tassani MTHK ajugaanikuupput, MTHK tassa aamma makkua sulisorpassuit takusinnaasavut MTHK-minngaanneersut. Silataatungaa aamma soorunami suliassarujussuuvoq. Tassunga aamma entreprenør allat toqqarnikuuagut Munch Gruppikkut. Taakku aamma aasap ingerlanerani mittarfiup sinnera sanasussaavaat. Aatsaannguaq pikani nikorfavugut, majuartarfikkoorluta allatigut maanga ataani peqqammerpugut. Gatit eqqaasakka siuliatigut sisamaassapput, tikittut aallariartortut, aana siulleq, aana tullia. Taava eqqaareernittut ikani ungasinnerulaartumi igalaarsuarmik asseqqaneqassapput tikittut misissortinnikuunngitsut suli, Kalaallit Nunaata iluani angalasut. Imaluunniit avataaniit tikittut nunani allani angalasussat securitykkooqqaarlutik passit takutillugit bagagiat tunniuteqqillugit ingerlaqqittussat. Maanngaanniit takusinnaavagut eqqaasakka siuliani caféqarfissaq, restauranti, meeqqat inersimasut angalaqateqanngitsut utaqqisarfianut atatillugu pinnguartarfik. Maani takussaajumaarpoq, maani qeqqanili taxfree-qarfik takusinnaajumaarparput. Matuma nalaani tassa immikkoortinneqassapput. Maani iigarujussuaq sananeqassaaq, napparneqarumaarpoq. Imaalluni nunat iluani tikittut aana gate isertarfissaat, nunat iluani angalasussat aamma tassanngaanniit aallariartortassapput. Isuma naallisaani peqqutigalugu nunani assigiinngitsunik angalaneq akornanni misissortissimanissaq soorunalimi piumasaqaataavoq. Taamaattumik qummut tamaat asseqqajumaarpoq. Ajornarsi inuit angalasut misissortinnikut, misissortinnikuunngitsullu akulerutinnginnissaat anguniarlugu. Ullumikkumut naleqqiullugu, terminali nutaanngitsoq, ullumikkut nalunngisatsitut assigiinngissutaat annerpaajugunarpoq immikkoortitsineq misissortinnikut, misissortinnikuunngitsullu. Securitykkoornikut, securitykkoornikuunngitsullu nunanut allanut angalasussat. Immikkoortitsineq ersarittupilussuujumaarpoq. Assigiinngissutaat ilaat aamma ersarilluinnassasoq tassa imaappoq majuartarfeqassaaq soorunalimi. Piumasunut rulletrappeqassaaq, tikittunut aallariartortunut tamarmik rulletrappeqassapput. Pitsorluttut aamma soorunalimi elevatoreqassapput. Etagit pingasuupput, marluk angallaffiusussaapput. Taamaattumik aamma pitsorluttunut elevatoreqassaaq. Majuartarfik nalinginnaasut rulletrappillu aallariartortunut tikikkiartortunullu aqqutissaajumaarpoq. Allamut angalanermut atatillugu akileraaruteqanngitsumik nierneq maani pisinnaassaaq, reoleqarumaarpoq, pisiassat assigiinngitsut pisiniarfippalaarlutik tulleriiaarneqarumaarput. Terminali manna nutaaq soorunalimi aamma suliffeqarfiuvoq. Pilotit timmisartorsuarmik aquttut sulisullu saqisut suliffeqarfigivaat. Aamma isersimaartarfigissavaat immikkoorlutik aamma utaqqisarfiit nalinginnaasumik suliffeqarfittut eqqissisimaartarfiit, igaffiaqqat, nerisarfiit immikkoortartut tamakkua. Tamakkua pikaniikkumaarput. Eqqaasattut etagia pingasuupput. Qullerpaamiikkumaarput mittarfimmi administrationi, driftimi sulisut. Qullerpaamik allaffeqarput. Allaffeqarfissuaq aamma angisuutap pikaniittussaq. Eqqaasattut majuartarfiit nalinginnaasut aajukua, rulletrappeqarumaarpoq, aamma elevatoreqarumaarpoq. Tikittunut aallariartortunullu aamma assinganik. Kunaarlutik isersinnaarput. Hallo. Massakkut bagageaporneqarfiit takusinnaavasi. Imaappoq massakkut ataaniippugut. Angalasut siunissami takusinnaajumaarpaat qulaatungaaniit manna. Massakkut ataaninngaanniit takussavarput, takusinnaarput bagagiat tikittut. Bagageapornikkoortut imatut etagiakkaarlugit akimorlugit qanoq ingerlanneqartarumaarnersut. Bagageaqarfeqarfik manna. Soorunalimi atortorissaarutit nutaaliaapput, kisianni aamma annertuupilussuupput. Illorsuaq akimorlugu tamaat ataqatigiipput makkua bagagianik immikkoortiterisarneq. Ullumikkut nalunngisatsinni allaanerussutiginerpaagunarpaa, soorunalimi tikittut bagagiassaat ingerlaannaq toqqaannarlutik qummukartarput. Kisianni aamma aallariartortut bagagiat misissorneqaqqissaartassapput. Taakku illorsuup illuatungaaniipput. Scannerit assigiinngitsullu nutaaliat aamma takanani ingerlanneqartassapput. Aamma tassa sulisoqarluni pisarumaarpoq. Atortorissaarutit mittarfimmiittussat maani soorunalimi misilittarneqaqqissaaqartarput, misilittarneqaqqissaaqqaarput. Ammaannginnitsinni. Mittarfissuarmi taamatut ammaagaanni piumasaqaateqarpoq, inatsiserpassuaqarpoq maleruagassallu malitassat. Soorunalimi atortorissaarutit tungaatigut kisianni aamma minnerunngitsumik sulisut tungaatigut, securitymi sulisut aalajangersimaqqissaartumik misilittagaqartussaapput, tiimit arlallit misissuisussaapput, bagagiat ima amerlatigisut misissoreersimasussaavaat. Taanna anguniarlugu taamaattumik aamma illorsuaq manna atuliartussaavarput mittarfik angisooq ammannginnerani. Maajip ingerlanerani angalasut tikittut aallariartortullu maani Nuummi maani illorsuarmikkoortalertussaapput. Taanna uterfigiumaarpara qummukarutta. Maanngaanniit taava takutissavarput, qulaaninngaanniit eqqaajumaarpara suup ataaniissimanerluta. Qummukariarta. Qummukalerpugut, majuartarfiit ikuun atorlugit qummukarumaarpugut. Maannakkut angalasut tikittut bagagiat ugguuna qummukartassapput. Bagagiaqarfik ataatungaaniit takoreerparsi. Takananngaanniit bagagepornikkoorlutik immikkoortiternikkut ugguuna qummukartarumaarput, tikittullu maanngaanniit bagagiat tigusinnarlugit isaariaatigut aniartortarumaarput. Ilusissamik ipput, uingasussaap imatut, pornitaal uingalluni kaavittassaaq. Ajornannginnerulaartumik imaallaat bagagiat tigullugit ingerlaqqittoqarsinnaavoq. Mittarfinnut allani nalinginnaasumik malugineqarneq ajortoq immaqa qanoq annertutiginersoq. Soorlu maani mittarfimmi Nuummi bagageudlevering ataasiinnaassaaq, aana takusinnaasarput. Tikittut bagagiat maani aasassavaat. Ataasiinnaavoq. Eqqarsaatigaanni qanoq bagagepornit ataatungaaniit takisuupilussuuvoq aamma pisariusupilussuuvoq. Kisianni maani mittarfimmi bagageporni suliassarivaa ila nunap iluani taamaallaat angalasut immikkoortiternissaat, pingaarnertullu aamma immikkoorteqqissaarneqarsinnaassussaanera nunani allani angalasut, imaluunniit maanngaanniit nunamut allamut angalasussat akulerutinnginnissaat bagagiat. Maanngaanniit ersilaarput allaffissakujuit qulaaniittussat. Naatsunnguamik taanna aamma takusinnaavarput. Nakkariartigu. Okay, massakkut qullerpaamik pivugut, qummukaqqittoqarsinnaanngilaq, tredje salimiippugut. Maanilu mittarfimmi sulisut. Maanilu mittarfimmi sulisut, tassa suliffiat. Maaniissapput ilaatigut assersuutigalugu timmisartortartut, timmisartumik saqisut, eqqissisimaartarfiat, nerisarfiat assigisaalu. Taavalu ulluinnarmi mittarfimmi ingerlatsinermi sulisut. Security kingorna nikorfaffipput majuartarfiit qummukartut amukartullu tikkuarparput qummut matoqqasoq. Massakkut tassungarnikuuvugut. Massuma ila loungeqarfiusussaavoq, eqqissisimaartarfik, taavalu nipaannerulaartumik utaqqisarfik. Security-kkoreernikut aallarnissaminut piareeqqasut piumagut maani utaqqeriartorsinnaasarumaarput. Maannakkut aallartiffitta isaariat qulaatungaaniippugut. Maani etagemi allaffeqarfiit mittarfimmik aqutsisut allaffii, mittarfimmi pisortap allaffeqarfii administrationillu takussaajumaarput qulaatungaani. Ulluinnarni aqutsisut tassa maani ulluinnaqarumaarput. Massakkut terminal kaajallapparput. Aallaqqaartarnermi soqassanersoq takuarsi. Security-reernikut nunani allani angalasut suna naatsorsuutigisinnaanerat ilisaritipparput, bagageqarfik takulaarparsi. Tikittullu qanoq pisassanersoq aamma takuarsi. Maannaavugut biiliutittarfik. Imaappormi taxat aqqutissaqarumaarput. Biiliutittut aqqutissaqarumaarput. Bussit aamma aqqutissaqarumaarput. Kisianni imatut mittarfissuarmik ammaatilluni atatillugu aamma inatsiseqarpoq maleruagassaarpoq qanoq qanitsigisumik parkeringspladseqaqqusaanersoq. Sivisuumik uninngassat biilit. Tassunga atatillugu uuma tunuatungaani sivisuumik uninngaartarfimmi biilinik inissaliortussaavugut. Soormi taamatut ammaagaanni nunani allanut attavilinnik aamma inatsiseqarpoq, maleruagassaqarpoq, qanoq ungasitsigisumik qanitsigisumilluunniit biilit uninngatinneqaqqusaanersut. Tassunga atatillugu ungasissuseqarpoq, uagut aalajangersimavarput biilit angalaassut biili sivisuumik uninngasussat parkeringspladsii ukua containerit eqqaatungaaniissapput. Tappakanngaanniit majuartarfiliarumaarpugut uani aqqusineq ikaarlugu taava aamma manna isaariaa. Tassuunaarluta aallariartorlutillu tikitut ingerlasaarumaarput. Eqqaavara mittarfissuarmi taama nutaamik ammaagaanni aamma piumasaqaateqaqqissaarput sulisunut ingammik, qanoq misilittagaqartiginersut, qanoq sungiusartiginikuunersut. Taanna anguniarlugu maajip ingerlanerani ammartussaavarput, Nuummi angalasut tikittut aqqusaartullu maannaarlutik aallariartortarumaarput. Sulisussat security misissuisartut, bagagianik misissuisartut sungiusarniarlugit. Taavalu taamaasilluta ukiaru novembarimi ammalerutta ullut siullerminngaanniit taava piareeqqassapput atortut soorunalimi kisianni aamma sulisut minnerunngitsumik. Neriuppunga pissarsiaqarluarfigisimassagissi. Uagut qilanaarpugut assut inuppassuit sulipput. Illup iluani aasap ingerlanerani ukiariarpat aamma Munch-gruppi silataatungaanut asfaltilersuillutillu piumaarput, ulapputussaapput aamma taakku. Massakkut terminal nutaanngitsup silataaniippugut. Una mittarfissuuliortitsisarmut atatillugu sanaartortitagut illorsuit. Terminalimiinnikuuvugut, eqqaavara aamma kontroltårn nutaaq sanatikkipput. Massakkut ullumikkut nalunngilarput terminal nutaanngitsoq. Ukiorpassuit inuppassuit nalunngisarivaat. Angallaffigisarnikuuaat. Ullumikkut atapput terminal kontroltårnilu affaldstårni. Mittarfissuaq nutaaq ammarutsigu avissaanngilertussaapput, kontroltårn aajuna takusinnaavarput immikkoorumaarpoq terminalimut naleqqiullugu. Inuit angalasut tamarmik alakkarnikuusarput siuliatigut tassuunaartalerumaarput. Nutaanngitsoq, terminal nutaanngitsoq, una affaldstårn nutaanngitsoq. Ingutserneqarumaarput mittarfissuaq nutaaq ammartinnagu. Nalunngisatoqqagut bagagiat pornut utaqqisarfiit, kaffi tamarmik ingutserneqartussaavoq. Nutaaq ammarpat una affaldstårn nutaaq tassanngaanniit timmisartunut attaveqarneq ingerlasalerumaarpoq. Mittarfissaq ikaniippoq, ersinngilaarpoq, kisianni malunnarpoq suna tamarmi ungasinnerulaassasoq. Tassunga aamma peqquteqarpoq, inatsiseqarpoq, sukangasuupilussuarnik inatsiseqarluni maleruagassaqarpoq. Qanoq ungasitsigisumik qanitsigisumilluunniit mittarfimmik sanaartortoqaqqusaanersoq portussuseq eqqarsaatigalugu. Maluusimassavarsi aamma Nuummi maani saneqquttartut Munch-gruppikkut qaartiterinerat malunnarpoq ungasittupilussuuvoq qaqqaq. Innaq nutaaq maani takusinnaavarput aqqusinissaq avannaatungaatigoortussaq. Imaluunniit maani mittarfimminngaanniit parnaarussifeqarfimmut ingerlaartussaq. Iigartaa innaarsoq. Ungasittupilussuuvoq mittarfissamut naleqqiullugu. Ammarnissatsinni qilanaassaasi, uagut tamatta qilanaarpugut, inuppassuit ulappupput tamanna iluatsinniarlugu. Maani sanaartorneq iluatseriarpat aamma Ilulissani sanaartortitarput aamma iluatsissaaq aamma Qaqortumi. Mittarfiliortitsineq aamma ingerlavoq, aamma naammassinissaanut qilanaarpugut.